Yağmurlu bir sabah. Bahçedeki herkes üzgündü. Çilek homurdandı. Bugün hiç eğlenceli değil. Bekle bir dakika. Yağmur çiçekleri suluyor, göleti dolduruyor ve gökkuşağı hazırlıyor. Çilek dışarı baktı. Gerçekten de her şey canlanıyordu. Hadi dans edelim. İkisi yağmurda zıplayarak oynadılar. Çilek kahkaha attı. Kötü günlerde aslında güzel şeyler getirir. Elma güldü. Her yağmurun ardından güneş gelir.